Историк, ҫыравҫӑ, публицист ытларах вӑл хӗҫ-пӑшаллӑ хирӗҫ тӑру пирки ҫырать. Ҫапах та вӑл хӑйне сӑмах ӑсти тесе калать. Сӑмах Евгений Норин ҫинчен. Вӑл темиҫе хайлавӑн авторӗ. Чи палли вӗсенчен Чечня вӑрҫине халалланӑ икӗ томлӑ кӗнеке. Халӗ вӑл ятарлӑ ҫар операцине тишкерет. Пиар-ӑстаҫӑсен кунӗнче вӑл республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансемпе тӗл пулчӗ. Про СВО я точно писать буду, но проблема в том, что, во-первых, сейчас конфликт еще не закончился. Евгений Норин ятарлӑ ҫар операцине халалланӑ кӗнекене ҫырма палӑртнӑ. Ҫапах та халех мар-ха. Ку тема массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче вӑй хуракансене кӑсӑклантарать. Ҫавӑнпа та ыйтусем чылай пулнинче ним тӗлӗнмелли те ҫук. Пирӗн Етӗрне ҫыннисем службӑра. Вӗсем ҫинчен ҫырнӑ чухне теприсем пире хӑйсен сӑнӗсене лартма юрать теҫҫӗ, теприсем лартма юрамасть теҫҫӗ. Сиен кӳрес мар вӗсене тетпӗр, вӗсем таса сывӑ таврӑнччӑр тетпӗр. Ҫавӑнпа та Евгений Норинран ыйтрӑм та вӑл калать, Ҫын хӑй ирӗк парать пулсассӑн унӑн сӑнне хаҫатра пичетлеме юрать тет. Кирек мӗнле материала ҫырсан та вулакан ҫинчен шухӑшламалла, статья ӑнланмалла пулмалла. Евгений Норин ятарлӑ ҫар операцине тишкернӗ чухне питӗ асӑрхануллӑ ӗҫлемеллине каларӗ, куҫпа курсан та ӗненмелле маррине палӑртрӗ. Питӗ килӗшрӗ мана ку тӗлпулу, мӗншӗн тесессӗн хамӑр пӗлменнине нумай пӗлтӗмӗр. Мӗнлерех халӗ фейксем тетпӗр, суя хыпарсем питӗ нумай. Вӑл калать, ӗненмелле мар пурне те тет. Чӑнах та питӗ кирлӗ ку пире. 12 сехетрен паллӑ пулать. Шӑпах ку вӑхӑтра хыпар суя е чӑн пулни ҫиеле тухать. Хыпарсен вӑрҫи паян кӑна пуҫланман, вӑл тахҫанах пырать. Эппин, кашнин сыхӑ пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов.